Olá pessoal, sta 5:43 di madrugada. Onti sábadu foi um dia bom, mesmo estando doente. Vizinhos djunta pa faze um convívio di prédio, di bloco. Nton nu djunta e na kel convívio, quando luz bai, quando luz bai, nu começa ta conversa di vários kuzas di modi ki zonas di Praia é e isso mais aquilo, di violência, di enfin, di kes assuntos la. Antes, primeiro momento ki acho ki isso leba pa kel leba pa ki kel momento seja mais um momento di conversa é ki nu passa um tarde inteiro ta kume e ku música alto, alguém ta fala ku kumpanheru alto pa pode obi, kel komunikason básico, divirti, kume, bu sta bo ku bu alguém ki bu ten más convivência, bu ta convive ku el, bu ta papia ku el e dja sta, assim e tal. Ma quando luz bai e um jovem e fla assim, ah, dja sta kuze sta na fim, vibe dja sa ta morre e tal. E um fla-l, odja, na verdade gosi ki vibe sta, vibe pode bem começa kel convívio di verdade, pamodi até agora nu convive só di um forma boêmio e ka teve conversas, você entende? E pessoas concorda e di la conversas ba ta bai. E falando na problemas di zonas, man, quando nu txiga na assunto di fala di problemas di violência, txiga assunto São Pedro, claro, undi ki pessoas da ses opinião ta fla, yeah, ma vídeos na internet faze São Pedro parece um zona super perigoso, muito mais perigoso do que outras zonas, certo? Bom, primeiro lugar, na qualquer lugar ki da um guerra, ki sta pessoas na confusão, tendência di pessoas é di ba odja guerra. E hoje em dia, kel tendência é ganha um kuza a mais. Bu ta ba odja, bu sta ku móvel na mão, monti alguém grande que é civil ki ka tem nada a ver ku nada a ver ku rua, e ta tra móvel e ta filma. Em vez di, por exemplo, txoma polícia pa evita ki kel kuza kontise, ki da casos pior di pancada ou até mesmo fatalidade. Pessoas ta prefere filma. E kuzê ki é consequência di bo bu filma e bu partilha kel vídeo na internet? E ta kontise exatamente kel ki kontise, que é, por exemplo, tem um vídeo di um jovem na São Pedro ta guerra, depois parece vídeo di jovens na São Pedro ta guerra e kel vídeo foi juntado. E kel vídeo é parece sima ki é continuação di guerra ou ki kel kuza é tipo guerra li, guerra lá, guerra li, guerra lá, ou ki tudo dia tem guerras, tanto ki pessoas ta filma na diferentes dias e es tem um conteúdo pa edita e mostra, certo? E kela e acaba pa e ta acaba pa mancha nomes di zonas e ta acaba pa poi pessoas com medo di desloca, e ta acaba pa faze táxi com medo di desloca pa tal zona. Ah, imagina nu bai nu atxa um guerra e da ku pedra na táxi, na nha carro, que di meu ou di nha chefe, você entende? Então isso ta acaba pa cria monti tipos di medos. Ma um zona e ta ten guerra, um zona ta ten confusões, um zona ta ten desavenças, principalmente um casa para todos que bu panha pessoas di diferentes zonas bu pôs na mesmo lugar. É pessoas ki ka conxe companheiro, ki é pessoas ki ta kre fika na ses canto e é nós cabo-verdiano, hora ki um alguém na se canto, txeka letra pa bom. E kuza ta ta acumula ti ta txiga um hora ki ta da bum, ta da kel bum. E kel bum é sempre perigo. Porém, N kre kria um linha diferente di convívios nas zonas ou di ligações entre vizinhos, que é algo mais, mo ki N pode fla-l, benéfico, profícuo. Ki é no sentidu di abo bu ta mora nun zona ou bu ta mora na kondominiu ou bu ta mora na kaza para todos, pur izenplu, primeru kuza ki N ta atxa ma é inportanti, N ka sa ta fla-u ma bu ten ki ser amigu di tudu algen, ma bu ka bu ka meste konporta sima inimigu di tudu algen. Un algen ta konsigi ruspeta-u pelu sinplis fatu di bu fla-l bon dia, bo tardi, bo noti, tudu dretu, ok, xa-m entra li, xa-m ben diskansa i tal. El ta konsigi ruspeta-u pamodi kel-la. Sinplis. Primeru, nos nu meste edukason entri nos, nu meste komunika nen si for u báziku, bon dia, bo tardi, bo noiti, tudu dretu, eh, sta sol, ah, parse ma ta txobi, pan. Bu meste isu en primeru lugar. 2, Nu meste kria un anbienti ki é siguru na sentidu di ivita senpri ki nu xinti ma un situason pode bai pa pa algu más gravi, ka ten prubléma di bu mete na meiu i di fla, Oi pesoal, nu konversa, nu rezolve isu di midjór manera, kel-li é nos zóna, nos nu ten ki sta djuntu ku kunpanheru, nos nu ten ki sta fixi ku kunpanheru. Nton, nos é primerus protetoris di zóna, é ka pulísia. Pulísia ael é fetu pa sigura ma ma izisti un órden públika, ma txeu bês ses trabadju é di remedia di un situason en vês di privini. I kel responsabilidadi di privini situasons di kontise é di nos, pesoas ki ta mora na zónas, pesoas ki ta mora na kel vizinhansa i tal. Sértu? Un otu pontu ki N ta atxa super interesanti i saudável pa zónas, pa tudu zónas na verdadi, é faze dinheru sirkula na bu zóna. Bo bu meste faze un trabadju déntu di kaza. Bu ta bai, bu ta disloka ti otu zonas, alvês trabadju sinplis ki ka meste pa ser un inpreza profisional pa ben ku, enfin, un trabadju sinplis, ah, bu meste faze un, bu meste troka un tornera, un xuveru, whatever. Pamodi ku ta ba otu zona ba buska un xuveru? Ba buska un kanalizador nes kazu, si dentu di bu zona pode ten un algen ki ta faze-l. Ok, imajina na komenta bu diskubri ma ten un algen. Da kel algen un xansi. Da-l un xansi. Ten un algen ki ta faze pinxus i tal na bu zona. Di vez en kuandu, N ka sta fla-u tudu dia bu ten ki ba kunpra-l. Sénpri ki da-u kel gana di kume un kuza diferenti, dixi la, da-l un mural. Kel-la é top, kel-la é super top. Ten algen ki ta bende freskinha, pur ki nau? Odja, el ta bende freskinha, nu ta kunpra freskinha na el. Ten kel salon, ten kel minina la ki ta ki ta faze manikuri i pedikuri. I el sa ta ivolui, el sa ta ivolui, el sta na se kaminhu. Bu ta disloka txeu bês, bu ta panha táxi, bu ta otu zona ô autokaru, bu ta ba otu zona, bu ta bai na un otu algen la lonji, kuandu sinplismenti bu podia staba ta djudaba dinheru sirkula na zona ben ti txiga na un algen pertu di bo ki dja ta faze kel trabadju, da-l kel mural. Bu ka sa, é ka sô el ki bu sa ta djuda. Ku isu, imajina bo na un konversa ku el bu bu fla-l si kel-li é un forma di kontribui pa zona. Na kel kuza, ó ki odja-u ta faze isu, el ta faze izatamenti nen si for pa más un algen. A el e meste un un iletrisista, ta djobe un iletrisista dentu di se zona. Bu meste kualker kuza, djobe algen dentu di bu zona primeru lugar. I ka ta indji tudu pesoas. N kria pintaba kaza i man, N manda mensajen pa un txada di algens i infilismenti pesoas ta sta na ses okupason tanbe, ka ta da senpri pa pa parse. Porém, ten un joven ki senpri e ta e ta odja-m e ta fla-m, Kualé yo, kel-li kel-la ka sa ka ta parse nada pa nos. N fla, E sta fixi kel-li kel-la, si N tene N ta da i tal. I N fla asin, N sta kontrola un un algen ki ta pinta, el fla, Yo, mi sabe pinta yo, dja N pinta xis di kes kaza na zona. N fla, E, da-m fala manhan nton. Nton e txiga, e ben da-m fala kel parti ki era más difísil, ki era parti di kumesa pinta pa odja-l mo ki el ta pinta, pa N ben pinta dipôs, pa N pinta kes otu réstu. Até pamodi el e ben da un mural, el ka ben trabadja ku mi. Nton. E ben e ben e faze kel kuza i tal i e faze-l rápidu i e faze-l dretu, bu sa intende? Mesmu ki e ben da-u mural, ami N tinha un dinheru ta resta, N da-l el, N da-l el, kel dinheru ta faze-l más ben na kel momentu la di ki mi. I é algen ki kandu e ben fala ku mi e fla-m si, ah, ma el é un, ma el si atxa xansi di faze formason di pintura ma el ta faze. Man, N sta li so ta djobe algen ki pode da formason di pintura propi nes kazu. Ma objetivu ki N kre txiga ku kel vídiu li é, bo é primeru algen ki deve kuida di bu zona. I txeu bes ta kontise un kuza gravi, gravi! Bu ta fla si, oh, N sta ba mora na tal zona o na tal lugar, algen ta fla, ah, vê, kel zona li é weki, kel zona li é si, kel zona li é asadu, kes algen li é si, ten kel mudjer la ki é si. Kel algen ta kria-u tudu un imajen di un algen ki ora ki bo bu txiga, abo ja bu ta afasta di kel algen pamodi el é si. N ka sa ta fla-u ma ma bu ma bo bu ten ki aprosima di algen. É sima N fla na inísiu, bu ka ten ki ser amigu di tudu algen, ma ka ben poza komu inimigu di tudu algen. Ten un stória undi ki un ómi sénpri óki el ta muda di zóna, el ta pergunta algen, Ah, kel zóna li é modi? Algen ta fla-l, Nah, kel zóna li é ka fixi ka bu bai. Ah, kel zóna li, nau, kel zóna li é ka fixi ka bu bai. Nton kel sinhor el sa ta mudaba di novu, el pergunta un algen si, Odja, kel zóna li é modi? I kel zóna, di fatu, tudu algen ta falaba mal. Tudu algen tinha konfuzon, sértu? I kel algen fla-l si, Nau, mo, zóna é fixi, men. Bu ta odja algen, bu ta da-l botardi, el ta kudi-u, bu ta bu ta labanta-l mô di lonji, el ta el ta responde-u, si bu meste algun ajuda el ta da-u. U ki ka éra verdadi, bu sa intende? Ka éra verdadi, ka éra realidadi na kel momentu di zóna. Nton, el e txiga ja ku kel ideia ma el ten ki ser idukadu ku tudu algen, ma el ten ki tenta ser u másimu di puzitivu ku kualker algen. Ki kandu el txiga, tudu botardi ku bon dia ki el da, na inísiu el kumesa ta odja si kes algen ta fla botardi. Má ku kel ripitison, kes algen fika ta resebe-l el mutu midjór, mutu más midjór i konsigi ta divolve-l ku kel mésmu dizeju, botardi pa bo tanbê i tal. I Kuandu el da kónta, el sa ta vive na un zóna izatamenti sima kel algen diskreve-l. Pasadu xis ténpu, el konxe, el odja kel algen di novu, el fla-l si, Man, zóna é sima bu flaba mi. El fla, Odja, na verdadi nen ka sabia. Ami, na verdadi, N konta-u mintira, pamodi mi N tinha inpreson ma zóna podia mudaba si un algen entra na zóna ja ku un inpreson diferenti. É klaru ki ta kontinua ta ten prublémas, é klaru. É klaru ki bu ta kontinua ta ten dizavensas. Pesoas é mentalidadis diferentis, di mundus diferentis na un só lugar. Porém, ora ki bo bu ta trata pesoas ku puzitividadi, mesmu ki kel algen el é fitxadu ô até mesmu negativu, ku tenpu é ô el ta afasta di bo pamodi dja odja ma el ka ten ki faze-u nada di mal, ma bo ka ten nada di mal pa faze-l, ô sinplismenti el ta abri i el ta mostra se ladu di bon tanbê. I kel-la é un kuza super interesanti ki nos nu ten ki faze na tudu zonas, na tudu zonas. I pesoal, da un géra, pamodi ki bu ta filma pa bu pa bu spadja? Si na ninhun momentu bu ka ta sta na rua pa privini ki kel kuza kontise. I i si bo bu ta inporta ku bu própriu zona, ka bu filma ninhun di kes prublémas la. Ninhun di kes prubléma. Izisti maneras más intelijentis, más puzitivu di rezolve kualker prubléma. Sinplismenti bu sa ta bende un imajen eradu di undi ki bo mê bu ta mora. I dipôs algen ta faze-u mal, bu ta fla, ah, zona é si. Man, bu ta atxa ma el é dodu, ma el ka sabe ma é di tal janéla ki é filmadu? Kuzê ki bo bu krê? Você entende? Bu ta, bu ta kria más ódiu. I óra ki kel, kel vídiu bai la pa internet, kes pesoas di internet ka konxe nada, es sinplismenti es sa ta reaji pa kel kuza ki es ka ta konkorda ki es sa ta odja. Es sta sértu di, di reaji di kel manera la, pamodi Na verdadi eradu foi bo ki fazi kel video bai ti txiga na es. Es sinplismenti es sa ta odja un kuza ki é eradu es sa ta reaji. I ora ki é si bu ta bende un mau imajen di un zona. Rapazis ta faze múzika, ta faze i mostra kes i parti más fixi di ses vídiu, lugar más fixi i tal, i kel-la ta da algen vontadi di ba vizita tal lugar. I abo bu ta faze un vídiu ki ta mostra parti negativu, bu ta faze algen xinti medu di bai tal lugar. É lójiku, é só é puxa, é un más un é dos i pontu final. Enfin, N kre dexa nhos opinion na komentáriu li. Tudu zona ten un karpinteru, un kanalizador, un pintor, un un broda ki faz tudu. Di serteza na bu zona bu konxe un algen ki tudu kuza el ta faze, kredu! Yo, meste un algen pa troka-m lanbra, yo, João ta faze. Mo, meste algen pa da un toki na kel paredi, João ta faze, mo. Meste algen pa troka-m tanpu di. João, mos. Meste algen. Oh, mo, João, da João fala. Ah, bu meste konpo motor di jilera, João. João tanbe el é bon. Tudu zona ten isu. Tudu zona ten isu. U ki tudu zona ka ten, i na verdadi tudu zona ten tanbe, é un, dos, tres, alves des, 20, 40 pesoas puzitivu ki dja sukundi ses puzitividadi pamodi ou es kansa ou es kontadu stória di un zona ki pô-s ku tantu medu ki es fika fitxadu i es ka ta konsigi abri más. Má si bo bu kumesa ta faze-l, bu ta kaba pa kria un efeitu en kadeia. Bu sa intende? Na undi ki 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 ami N ta mora i mi é ben resebidu, N ta resebe kualker algen di manera puzitivu. É klaru ki tudu kau ten prigu, má kuantu más puzitivu bu for ku pesoas, ménus prigu ta kontise. Bu sa intende? Isu ka ker dizer ma é un koleti a prova di bala ki bu tene. Isu signifika ma ta ivita másimu di konflitus pusível. En vês di nu sta li ta fala mal di kunpanheru, en vês di nu sta li ta dinigri kunpanheru, nu podia staba ta fazeba u másimu pa djuda na zonas. Man, N fika kontenti ku Kalbisera pelu fatu di Kalbisera djunta pa linpa ruas. Kualker zona divia djuntaba pa linpa ruas. Kualker zona divia kriaba un asosiason sen fin lukrativu pamodi so ku dinheru kumesa ta entra gentis ta straga. Ke, man, anos é mural di zona. Inkluzivi keli ki é un ideia ki N kris ki N kre kria ki é mural di zona. Isu na tudu zona. Abo bu ten ki ser mural di bu zona. Kel, nha nomi é Jay Pires, keli era so un dizabafu. Dexa-m bu opinion na kumentariu la. Un grandi abrasu.